Tuizan chan khala Thuthang Ṭha ngai khawm dingin le ama thangṭhat khawm dingin kan nunnak lam inhruaitu kan Pathien hmingin thangṭhat um se. Amen. Ram sung ram leng i rak ngaitu, tuizan i chan rak pe i, a rak ngaitu rak chuontu nan zate tluna Pathien tharin thluasuahna lo pe hram se. Amen. Ca Thianghlim ka run siar ding. Rom a tumpi 13, a fate 12. Zan a chem zik thlang i, sun a thleng zik thlang. Khawthim sung i hnaṭuan pawl chu bansan ula, khawtleu sung i ral do dinga hriamnam lak u si. Ca Thianghlim kan siar mi, kan zate hranga Pathien in tharin thluasuahna in peksak hram se. Amen. Thlachamna ka run nei ding. Duhdawtnak le zangfahna khat kan biak mi kan Pathien, kan lungawi tuk. Na ṭhatna na zangfahna in choter i, tuizan chan khala Bawipa, ram sung ram leng hmun khat te ah nangmah lo thangṭhat le na thangṭha tla ngai tlang khawm thei dingin tikchu chan ṭha in pek i, Bawipa, hi tawk hmun tla hmun ṭha in pek ruang kha le hnen lungawi thu kan lo sim si. Hallelujah, Bawipa, tuizan chan ah Thlarau Thianghlim Thuthang Ṭha a simtu ding na fapa i nunnak siseh, thangṭhatna hla hmang i Thuthang Ṭha phuangtu na fanu ka nunnak khal siseh, hmang kan zate hnena zalen zetin phuang suak aw in, kan nunnak i ṭul mi bang aw lo cheu khal kan ṭul dam vekin, Thlarau le kan ṭul mi rawl thar, Bawipa, mana thar in chawm leh ding na zangfahna lo ngen in le, Thlarau Thianghlim kan lakah na um i na changvai rero, a liam chia mi hmang khalin thu le hla hmangin, na fanu pa hmang na phuang suak aw rero zo, tuizarh kar kan cham han ding hmuah hmuah khal, Thlarau Thianghlim na fanu pa kan nunnak hmangin, na sunlawina na phuan suak awk i, ram sung ram leng a ngaitu, pitar putar, nu le pa, fala tlangval, nauhak bawhte tiang tun khala, na thluasuah thar thleng hram se, sunlawina, upatna, ropina, hmingthanna hmuah hmuah na kuta lo hlanin, in rundamtu thosal Jesu Krist hmingin thla kan cham kan biak mi kan Pathien. Amen. Pathien sunlawi thangṭhatna ka run nei ding i, Sawmnak Aw Nem ti mi hla hmangin thazang kan lak tlang pei u. Chungleng van va hman an ma le riahrun kai chan an thei, chaw chang hman in a neitu a thei. Hmanse ka mi pawl chun an Pathien in thei lo, lei sual thim sunga tu bang an vak vai. Maw ka fa, ra kir rawh, ka ṭang dai sunga, na hranga nitin ka ban ka phar e. Van mi thiang pawl thawi tual khat i leng dinga, maw ka fa, ra kir rawh, ka ṭang nuam a. An liam tikchu le chan ṭha, kawkir sal a chang ve si lo, thaisun rin san hla khua na tlai pang ding. Na hranga zangfahnak sangka an awn laia, ngak lovin ka fa tu ra kir rawh. Maw ka fa, ra kir rawh, ka ṭang dai sunga, na hranga nitin ka ban ka phar e. Van mi thiang pawl thawi tual khat i leng dinga, maw ka fa, ra kir rawh, ka ṭang nuam a. Ṭhatnak sunglawi mi fel lo, a Job Daniel hrang khala. Ringsan suol a minung an lo run thei lo ding, rundamna chu kan Bawipa ta a si. Maw ka fa, ra kir rawh, ka ṭhang dai sunga, na hranga nitin ka ban ka phar e. Van mi thiang pawl thawi, tual khat i leng dinga, maw ka fa, ra kir rawh, ka ṭhang nuom a. Pathien hming sunglawi sin se. Amen. Tuichan ah chun Thuthang Ṭha kan ngainak chan si pei. Thuthang Ṭha in simtu ding Pu Hming Jesu Krist hmingin kan run sawm ta hrih pei. Kim i man ding ma. Le. Thuthang Ṭha Aw group-in hi rawngbawlnak hi an ong i. Tuzana kei mi tling lo tlak lo te in duhsak i ka lungawi ngai ngai a si. Tuṭuma hin tulai khawvel le kan Bible i rak sim sung mi ti mi thupi ah kan nei ding i zan sari kan sim ding. A hleice in Daniel i chabu le Thupuan kan hmang ding. Hi Bible ah chun hrillawknak, simsungnak bep thupi bik a si i, Mathai 24:25 ah Bawi Jesu in in sim mi. Chu pawl chu tulai khawvel le Bible simsungnak tiin thupi kan hmang ding. Pathian thu thianghlim kan ngaithla hmasa kei u. Daniel bung 2 chang 31 in 35 ka siar ding. Nang maw siangpahrang, na zo i ngai hnik, milim tumpi na hmu. Chu milim tumpi i tletzia chu maktara a si. Na hmaia a ding i a pianzia chu ṭihnungza a si. Chu milim lu chu sui hlir a si. A ṭang le a ban chu ngun a si. A pum le a chawnpi pawl chu dar a si. A ke pawl chu thir a si i, a kepha chu a hrek thir, a hrek tlak a si. Chuti na zoh laia kut lo i lai suak mi, lungin milim ke thir le tlak chu a vun nen i a kek zam ṭheh. Chu thir tlak dar ngun le sui chu hmun khata an kek zam ṭheh. Ṭhal i hrui hmun i fang veka an chang. Chu chu thli in a hran hlo ṭheh, chutin hmu ding ziang khal a um lo. Chu milim nentu lung chu tlang tumpi ah a chang i, leilungpi hi a rak khat thlu. Pakhatin ka siar sal ding. Rom bung 13, chang 11 tin 14. Tulai thil umdan nan thei ruanga le ithahnak ihsin ṭhanghar a chu zo ruanga chumi chu tuah u. Ziengatile atu ah chun kan rak zum tir lai hnakin kan rundamnak chu a nai sin sin a si. Zan hi a chem zik thlang, khua a vang zik te, churuanga thim i thilti pawl chu hlonin, tleu i ralthuam chu hru u si. Zu hmun nawm chenin le zu riin sise, hur sual le fihnung za hurnak tuain sise, to aw le na suah awin sise, um lovin, sun i um vekin mawi zetin um u si. Bawi Jesu Krist i thuam awk sawn u la, tisa chah hiarnak tuah dingin tum chia hlah u. Thu kan siar mi kan zate hrangah Pathianin malza in sawmsak se. Tuizana Daniel in kan thawk ding i, Daniel bung 1 in bung 7 tiang tuizana hin a tawinakin ka sim ding. Le kan thei vekin Israel siangpahrang pawlin Pathian thu an lung lo i, Pathian a thin a heng i, Babulon siangpahrang Nebukadnezzar kuta a pek ding thu hi Jeremia khalin a hlanpia a rak sim i, sal i an tan dan ding kha a rak ṭap chia i, sunnak hla tla tampi a phuah. BC 605-a khan Babulon siangpahrang Nebukadnezzar chu Jerusalema a va fe i, an khua hmuah hmuah a hual thei an chang thei lo i, an zaten a kai i, Israel pawl chu sala Pathian thu lun lo ruanga Israel ramin Babulon ram tiang hridaiin an khit i, chaw bangin an dir Babulon tiang. Chu chu thu lun lo ruanga a si. Kan thei vekin Babulon siangpahrang Nebukadnezzar chu a fim i, a nun a nem i, a chian ni in ziang hman a ti duh lo. Israel pawl kha an ṭawng zir i, an sakhua biak tir i, Jerusalem nei thei a tum ruanga fim zetin a um i, saltang pawl chu mi rintlak ding tlangval pali hril u, mi lianfa, mi mawi, mi var, mi fim, tiin Israel saltang mi laka tlangval pali an hril i, chu chu Daniel te ruol va kha an si. Anni le Pathian ṭihzah tak an si i, Daniel te ruol va enkawl dingin Aspenazas, mi tilper kha a enkawltu a si i, tilper ti hi kan ṭawngin a mawi lo zet nan a si kau. Tulaia chun sumo kan thei. Japan rama mi thau pi pi, mipa tilper mi hi an chak zet i, lal in kiltua mi tampi kha vek an zuat mi an um ṭheu i, chu chu mi tilreh, mi tilper ti kha si. Chu pa chun a enkawl i, Daniel chun Babulon ram i bawi pawl i rawl le zu le sa a thaw mi hi kan ei lo pei, a ti i, tilper pa chun, e, nan ei lo a chun nan ṭawl kei, keima ka hminse ding i, ka hna ka tlak ding, a ti. A, in fie aw, hmaisain a ti i, a si le ti a thu lung i, hin ti hin zuat lawng an ei i, ni hra a vun fie a chun, zu le sa ei pawl hnakin an harhdamnak a rak ṭha sawn ti a thei i. Chutichun, an um sung chu Pathian ṭihzah ruanga sa pakhat hman ei lawn, thlairah, hanghnah hangrah an ring i, mi hnakin an hrisel ring ring ti hi tulai khala zir tlak a si. Seven Day si ruang a si lo. Vawksa ei lo an tam deu deu. Bible-in ei hla u a ti mi ei lo pawl hi mak takin tuitu an nei lo. A tik chu chan hlana an ha bal lo, an hna a set lo, an mit a ṭha ring ring. Churuanga hi mi Daniel ruol va i ei lo mi, zu le sa le Bible i ei lo ding mi a ti ei lo hi vanram kainak a si lo i, hardamna hranga a ṭha zet ti hi malte kan thungai ka luh hlana ka vun zep tel hram hram duh a si. Le chu lai taka chun Siangpahrang Nebuchadnezzar chu Pathianin leilung chan fe dan ding, an hmai chan i si, chan dawng tiang i thil um dan ding mumanga a man ter i. Nebuchadnezzar chun mang rapthlak le ṭihnung tak a mang i. Zing a vun tho chu a mang a thei nawn lo. Sullam ṭha tak a nei ti a thei si i. A ram sunga mithiam an nei mi chu kutze ṭial zauh thiam le mitkher thiam pawl le dawi thiam le arsi zauh thiam pawl. Arsi zauh thiam ti hi Kaldai mi tla ti a si. Chu pawl chu a ko i. Nizana mang ka nei, ka mang ka thei nawn lo. Ka thei nawn lo mi ka mang kha thei au la, a san in sim u. In sim thei lo le ka lo that hai ding a ti. Khai mi khuan kha chu exam hmuah hmuah chun mi khuan har bik a si. Mang neitu pan a mang a thei si lo. Mang nei lo pawl ka mang thei u la a san in sim u a ti i. Har tak a si. Babylon ram kulh chu an rum a si ko. Siangpahrang le thinheng deu deu. A mithiam roi pawl kha khan na mang chu in sim aw la kan niin a san sim se la ṭha ding nan an ti kha le a thin a heng deu deu. Ka thei nawn lo si lawm a ti i. Tha ding order a pe ta rau ri. Daniel te ruol va kha tha ding ti order a suak. Chumi a mang sim fian thei lo ruang i tha ding order a suak chu ralkap Arikok ti mi in a vei vak kha Daniel in a rak hmu. Kan Lalpa i thupek chu a va tuan thut thi ve maw le. Chan in pek hnik u. A sim fian theina ka dil ding a ti. Rei lo te a chun Siangpahrang Nebuchadnezzar i a mang a thei nawn lo mi kha a zaten Pathianin saltang tlangval Daniel hnena a zaten a sim si. Pathian thangṭhatin um se. Hi thil hi mak tak a si. Hmuhsuam i a um pawl hi Pathian a khaisang ṭheu. Hitin ka ruat, kanni Chin pawl khal hi kan rama hin mi hmuhsuam mi kan si. Hmansela Christian kan si i, kan thlacham a tam thlang a si kei chu. Kan ram uknaka Vice President tiang tiang kan thleng, Minister kha kanmah, MP tiangin kan thleng tu khala hrilawknaka Laimi nominate candidate hi 30 leng lo kan um lala. Hi khal hi kan saltanna ki sin inluatter ding i Pathian remruot si. Hmuhsuam i a um mi Pathian ṭizatu, Pathianin a chawisang ṭheu ti hi thei se la. Le Daniel chun kan thei chiau bangin Nebuchadnezzar mumang chu zaten a thei, lal in an hruai. Mumang sim fian theinak na nei maw si a rak ti i. E, nei lo ve, mumang sim fiang theitu chu vana um so kho. Bawipa, na mumang chu hi hi a si, a ti i. Na lu i larnak na hmu mi a chun, zuk chu milim, sang zet tle vur vo, ṭihnung ngai ngai na hmu i, a lu chu sui a si i, a awm le ban chu ngun a si i, a pawm le a pheipi chu, a kawngpi chu dar a si i, a ke chu thir a si. Chutin a zauh rero laia, zohman i hril lo mi, tlangin lungto tumpi a rawn ril i, lungto chu a den i, sui kha, ngun kha, dar kha, thir kha a zaten a parh ṭhe. Na zauh ring ring i, chui zuk chu milim dengtu, lungto chu a ṭhang, a ṭhang, a ṭhang i, leilungpi hi a rak khat, a ti. A mang a thei nawn lo mi, a zaten hrel mi nei lawn, a vun sim chu. Daniel kha Pathian hmuin a hmu i, kan ram ṭawngin a sih khu i, bawi pawl i sin mi, hnipia puan sen le dup rawi mi le suiṭhi tampi a pek i, ama i tanga hotu pathumna kha ret i, a ruolpi pawl khal kha an bahu zunga khan hnaṭuon ṭha tampi an ngah. Hmusuam i a um mi pawl hi Pathien an ṭiza chun Pathien a chawisang ṭheu si. Pathien thangṭhat um se. Khai mumang kha, khami chan i si leilung dong tiang thil umtu dan ding a si i, a lu sui chu Babulon Nebuchadnezzar kha a si i, BC 539 in, BC 605 i sin, 539, kum 66 leilung a uk i. Ama i chan laia chun ni tla chawk lo ram, an leilung thei hmuah hmuah kha an rak uk a si. Chun Nebuchadnezzar a chozah chu BC 539 a Medo-Persia in a rawn nei i. Medo-Persia in BC 539 in 31 tiang kum 208 leilungpi a uk lala. Hi mumang hi mak tak a si. A man vek rori hin a fe vivo i. Medo-Persia in leilungpi kum 208 a uk hnua Greek a chozah a rawn lian i. Tamainga zirtu chun The Great Alexander ti thei lo kan um lo. India ram, Punjab ram tiangin a rawn uk i. Leilung i ral dona ki hminthang bik chak bik chu The Great Alexander hi si. Ani Greek in BC 331 in 146 tiang BC leilung an uk i, kum 185 an uk si. Mak tak si. Bible hi chu Bible a rak si. Greek ṭawng ti chu tu a leilunga ziang saw kan zir rero ti le, anma mi fim hnam an si, an chan laia chan rak ngan tam tuk i. Bible thei ding khalin Greek ṭawng a ṭul tho tho. Chu ve ki mi poimaw an si, a thuonthu chu kan rel man lo kha si mai se la. Chu chu a lu sui, a awm le ban ngun, a pum dar ti kha, dar a chozah kha Greek an si i. Greek in kum 185 leilung a uk hnua a ke thir Rom a chozah a rawn suak i. BC 416 in AD 622, kulhluan hni tiang kum 622 a uk si. Ka rel sual. BC 116 in AD 476 tiang Rom a chozah in leilungpi a uk i. Kan thei vekin Bawi Jesu leilung a rat laia leilungpi uktu chu Rom an si i. Nebuchadnezzar i mang i a hmu vekin thir vekin a khawng i. Ziangtin hman Rom a chozah hmaia chun zo hman an ding thei lo. Rom minung be ding chun Rom mi hmang aw. Yoma luku, yoma lu ne se samba ti kawl thufing a rak um dah. Zo hmanin an neh dah lo. Churuanga Bawi Jesu an that i. An tha hnua Rom lal pahra in Christian tha ṭhe an tum i, Nero i si thokin Vespasian kina Constantine tiang kan thei i. Rom a chozah chu Christian ti duhdahtu, zawmtaitu, thattu, tam tuk thattu an si ruanga a si i. AD 300 le ti laia Constantine Rom lal a rak suak i. Christian a ti duhdah ve i. Feipi in a vun khaw i. An awma thi a pik zur zo. Chu chingin Bawipa ka lungawi tiin hmai pan ten Pathien an thangṭhat a hmu i. Chuna chun Constantine chu piangthar ta. A piangthar i Lalpa bik a piangthara chun Rom ram hmua hmua Kristiana an let aw chiam chau. Chumi hnua a tupa mi suol zet a rak suok i. Chu chun Kristian a do sal la la i ka neh dan ding chu Bible hmua hmua ka nawk ral ṭhe ding a ti. Bible hi fang 10-in lei thei sela, 50-in a lei. A nawk ching ching, a nawk ching ching, a nawk ching ching. A netnaka ama khal, "Maw Nazarene ka lo neh lo," tiin a thi si. Chumi thi hnua Kristian an zawm tai tuk ruanga Rom ram chu a kek thei BC AD 476-a Rom ram chu a kek thei. Pathian dotu chauza chu rel tlak lovin an um i. A fe, a fe i ram hraa an ṭhe naw i. Chu ram hra chu 1940 hrawnga an pe aw sal i. European Trade Common Market an ti. A fe vivo, fe vivo, an pe aw vivo i. 2002-a European Union an ti i. Paisa pakhat an hmang. Tu khala an hmang. Chu paisa pakhat an hman mi chu euro ti si i. Zo khalin nan thei. Chu euro paisa, thir paisa a chun fang 5-a, fang 10-a, kulhluan 5-a, 50 naw ta. A laia thir tlawn paruk an re ti, a sira arsi paruk. Chau tung lung, chau, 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 666 kha. Euro coin-a khin a um si. Chu chu Nebuchadnezzar-a mumanga khan a kezaphak chu thir le tlak chawhchawrawi mi a si. Thir le tlak chu an er aw thei ngai ngai lo bangin an rem aw ngai ngai lo ding. Chutei chan lai taka chun tlang i sinzawi hril lo mi lung a rak lum i zuk ṭu chu a deng kuai thei. Lungto chu a ṭhang, a ṭhang, a ṭhang i leilungpi a khat ti kha tu chan hi si. Rom chauza keksia va ṭhe hnu chu tu an pe, an pe i ram kulhluan sari lai an pe zawm zo i. Chumi chan tak chu tlang i sinzawi hril lo mi lung rak lum ding kha kan Bawipa Jisu si. Chu ruanga tuiṭum kan thupi hi tulai khawvel le kan Bible i rak sim sung mi ti kha zan sari kan rel ding mi a si. Hrel lo ten na ngaia chun Pathian thusim lawkna ka na hlau lem lo ding. Zawi hril lo mi lungto chu Zion tlang i si rak suk Bawi Jisu a si. A lungto chu a ṭhang, a ṭhang, a ṭhang i leilungpi a khat ti si. Chu ruanga duhdawt mi unau pawl, kan chan hman hi kan Bible-in ziengtin ha a sim ti chu a fiang thlang chan ne ta a si. Bawi Jisuin ling a hnin rero ding ti chu leilungpi men silawn Chin Zofa kan chenna ka Ṭiau thlang le sak hrawng hrang kan ram ritna ka tulaia a hnin rero hi hi warning a si. Warning a si. Hri a leng ding ti tla chu ti ngainak um loin phe ngainak kha um nawn lo hi. C-19, Kawlrama 200 leng, 2000 leng kan si zo, nitin ten a ṭhang vivo, kan him ṭhe ding ti kha rel a theih nawn lo. Mizoram le chu tho tho. Lir nasa takin a nghing, a nghing ang a, hmun hrang hranga ṭam te a lo tla ang a, hri te a leng bawk ang. Manganna chungpikna a zual zel ang a. Chumi chan chu kan Bawipa Jesuin fiang tein in sim hi. Churuanga na Bible kha a lak menin nei hla aw. Hi hnak hi prophet sang sawn kan nei lo. Bible hi prophet dik tak a si. A sim vek chak chiin a lu sui Nebuchadnezzar chu BC 605 in 539, kum 66 leilunga uk hi. Ngun, Medo-Persia chu BC 390, 539 in 331, leilungpi kum 208 a uk. A pum le a kawngpi dar chu Karik a si hi, BC 331 in 146 BC tiang a uk hi, kum 185 uk. Rom in BC 416 in AD 476, kum 622 a uk hi. A kek thei, a ke zaphak, ke ṭang panga kan nei, chu chu ram 10 si. Chu ram 10 chu an peu ding nan, hmun hreka nem ding hi, hmun hreka khawng ding. Thir le tlak a ero thei ngai ngai lo bangin, a ti hi, a rel vek chiin European Union khi tua khin ram 27 hrawng an si. Paisa pakhat kan hmang an ti nan, an hmang ngai ngai lo. Euro khi sang tawp hi, dollar hnakin fang 7 hrawngin a sangin ka thei. German in an hmang hi. Mansela Denmark, Norway ti pawl le Italy khalin an hmang chuong lo. Nikuma khan ka vung fei, Rome khawpi tla ka va thleng ve hi Pathien zara. Remawknak ngai ngai chu a um thei lo. Bible hi mitmeng, leilung hram thawk hi si a dawng tiang hmutu kan Pathien i ngan a si vekin, tui kan chan hi ziang chan ha kan ti a chun, he Rom bung 13 hi kan siar mi, zan hi a chem duah dau hi, khua a vang zik thlang ti si. Le kan thei vekin tu laia chun Tuluk, China an hrang chiam chau hi, an ram tipi, khualtlawng hma hmuai khualtlawnnak khi tifinriat khi kan ram an ti an hung bet hi. Leilungpi in a buaipi hi. India thawn do aw kan tum an eng aw rerau zo. Tua Taiwan a uk hi. Chumi an duh lo an do aw. Bangkok nei sa la tum. Kha vekin thil hi a fe rerau hi. Hi hi Bible i rak sim sung mi dik tak a si. A ke zaphak chana tlang i si zawi lum lo mi, zawi hril lo mi, lung a rawn lum ding hi, chu i zuk ṭuh chu a deng ding hi, a parh ṭhe ding hi. Hmu ding um loin, bu hi thli in a fen bangin, a ke ne kha um loin, a fen ṭhe ding a ti chan hi. Tu kan chan hi si. Churuanga zumtu unau pawl, kan Bible Pathien inbiaknak, Daniel bung 2 na siara chun, fiang tein a ngan hau khaw. Tu chan harsa, coronavirus khalin Pathien a naihter chuong lo pawl hi chu. Hiti hin kan Lai ṭawng pakhat vekin beterel vek nan si ding hi Christian naka. Tu harsatnak hi Pathien na naihnak dinga, Pathien na naihnak dinga, thinlung hmuahhmuah hi Pathien na auhnak dinga, Pathien i lo kawhnak ne ta se. Kan chan Bible in thupha rel dah si lo. A rel vekin a thleng vivo si. Churuanga tuiṭum crusade hi in duhsak hi, keima kha ka lungawi zet hi. Pathienin thuthup in sim mi, Bible i sim sungnak, prophet thu a thleng zo mi le thleng lai ding pawl le kan hman rerau lai pawl sim dingin ka buotsai aw hi, ka thaw zet. A rel zo mi, a thleng zo mi a, a rel vekin a thleng si. Thleng hri lo mi chu tlang i si, lungto zawi ril lo i, zuk ṭuh dengtu ding hi a thleng hri lo. Sui a cho za a chem zo, ngun a cho za a chem zo, dar a cho za a chem zo, thir a cho za a chem zo. A ke za phak, thir le tlak chawh chawh rawi mi, chan chia tuhin kan um si. Chu chu a tik chu chan chu Pa lo chun zo hman thei a si lo ti hi si. Churuanga tua hin ziang ha na ruat theu. Mi hrek chu nainganzi lama kan tlan nasa, vannei tumin kan bei bei ding a si. Ama lawngte na Pathien zuorna ka hmang hlah. Na Pathien thangṭhatna ka hmang aw. Candidate mi tla kan chin mi a tampi kan um. Chui candidate mi na sinak chu Pathien na rinnak langtertu si sela. Hi mi a poimaw zet. Churuanga kan chan hman mi hi ṭha ten kan zoh kei u. Bible i a rak sim sung mi a, khai milem, milim, sui le ngun le dar le thir a cho za a rel vekin a thleng i, a ke za phak ram 10, miphun dang dang chawh chawh rawi mi ram, chumi chana zawi hril lo lung a rak hlum ding a ti mi chan chia kan thleng. A nazi le a ni Pathienin thei a siang lo, thei kha a ṭul lo. Kanni program a si lo, amai program a si. Hmansela chumi ding i warning in pek mi chu linghnin le C-19 hi a si. Hi mi hman i Pathien naih chuong lo. Pathien thu kha ruat chuong lo, thlacham chuong lo, Pathien duh mi kha tuah chuong lo na si a chun, hremhmun ai kaih na si tawp mei si. Churuanga ṭhangphawk a chu zo ti hi Daniel bung 1 bung 2 thu a si. Bung 3-a ka fe mei ding, tawi zawngin, bung 3-a chun Nebuchadnezzar khan a sunlawinak langternak dinga sui rori in zuk ṭuh milim a tuah i, a san lam chu tong 60 a sang i, a kau lam kha tong 6 a si i, a sah lam kha inchi 36 an ti. Chu chu paruk hmun voi ruk chiah si. Khai zuk ṭuh kha sahrang nambat thawn a bang aw le tho tho. A san lam dong 60, a kau lam dong 6, a sah lam paruk voi thum, paruk voi ruk, inchi 36 a si i. Chumi hmaia chun zo khan an kun ding. Dar tinkim a on ve ten, Nebuchadnezzar tual lai kan ti mei kei. A in lunak tual lai zuk ṭuh tumpi um hmaia mipi hmua hmua kun ding. A kun lo chu meipi a hlon ding ti a si i. Chuna kun duh lo pathum an um i, kan thei ko, Mesak, Sadrak, Abednego. Hi hi a poimaw zet. Kun u ti khal le kun chuong lo. Kan para chun ziang vek kha thleng sela. Na thu hi kan lung chuong zik lo an ti. Tui ṭuma hin biakin an khar i, biakin khar khal i, Pathien be ṭen ṭau a kelte i fe an um. Biakin khar chu nuam sing khawrak ti i, ṭawngṭai kha ṭawngṭai lo, sungkaw thlacham hman nei thei lo, Krifa pawl hi khai ni i zuk ṭuh hmai kuntu tluk kha kan si zo. Churuanga duhdawt mi unau pawl, tuizana hin hi tawk i ka aunak hi thla thum sung ka thlachamnak, Pathien rawn lehnak a si i. Keiin ka lo vei ka ti lo i, Pathienin a lo vei zet. Nebukadnezzar milim hmaa i kun ve lo. A sang lam dawng 60, a kau lam dawng 6, a lungsa lam letma 36, paruk voi ruk, paruk voi, hmun ruk voi ruk, 666 tho tho kha a sie. Chu chu leilung lal hneni, lal mitmei, lal duh mi, ringlo mi pawl i duh dan, thlun pawl i um dan a si. Tua hin biakin an khar i, mi tampi hranga chun khawm a um lo. Chumi ruanga kan nun tampi Setanin in fir zo i. Kawlram hrilnak November ni 8 i thleng ding hranga mi fim i ruat aw in, campaign-in kan fe rero zuol, a ṭha ko ka el lo. Ama lawng temna Pathien thangṭhatnak si seh. Ziang na tuah khal hi, Pathien thangṭhatnak si seh, khawm awk a um lo ruang i rak zalen mei hi, zuk ṭuh hma i kun vek kha kan si. Chu vek tik chana chun, Mesak Abednego Sadrak te chun, kan para hin ziang kha thleng sela, kan Pathien biak chu kan ṭhulh lo ding an ti. Kan thei vekin an ṭhulh duh lo ruanga meipi alh zuai zo a hliau i hliau a an den lui. Ama lawngte meipi sunga Pathien rak um si. Hallelujah. Hallelujah. Meipi sunga Pathien rak um i. Khai meipi kha a satnak kel hnakin a let sarin a sa i. Anma kang loin a hlontu kha an kang ti si. Anma chu a sunga Pathien rak um i. Meipi kha thlidai te vek kha a chantir. Hallelujah. Hallelujah. Duhdawt mi unau. Pathien ruang i, na rinum ruang i, harsatnak na tong mi sunga Pathien a lo nghak si. Pathien thangṭhat um seh. Na khawm ruanga, ṭhenhra ṭhenkhat na pek ruanga, tisa hiarharnak na tlansan ruanga, har ngur ngau le mi endong na tuarnak a um maw? Chumi sunga na Pathien a lo nghak si. Pathien thangṭhat um seh. Chu ruanga tuiṭuma hin hniksak kan si, fia kan si. A nuam lam dawi lo i, Zoha tlanga rawl ul i thlacham, Zoha Bible rel ṭheu, mani ma ina zan var i thlacham dah. Tuah ṭul lo ti vek men i um ding a si lo, tuah chan a si. Tuah lo ding, tuah lo chan a si. Abednego Sadrak pawl kha meipi a hlon hman sela, meirim khan nam lo i an sam le an hmul kha pakhat hman a kang lo. Meipi sunga minung ruonak i a har bik sunga kan Pathien in rak nghak tlat si. Hallelujah. Pathien thangṭhat um seh. Ka rel ding a sau ruok ka fe vivo mai ding. Bung 4, chang 1 in 24-a chun Nebukadnezzar siangpahrangin mang vei hnihnak a man i. A manga chun zan thing a tawhram ṭha ngai ngai tumpi a hmu i, a zimin van a tawng i. A thing rah le a ṭha em em i, ni tlaknak i sin ni suahnakin khai thing kha a lang i. A zara chun vate tinkim lungawi ai puangin rawl an ei, Pathien an thangṭhat i. A hnuaia vate, a hnuaia saṭil tinkimin a rah an tlan. A zau rero laia van i sin aw a ra i. Thing chu hau aw la, a zar i ta vate tlan thluh seh la. A rah kha sawi ṭil thluh aw. A tang i vate hmuahhmuah kha, saṭil hmuahhmuah kha tlan dar seh la. Ama hremnaka kum 7 um seh la. Chaw le rang bangin hrampi ei seh, a ti. Zing a vun ṭhang har i, a ngaina ka thei thiam lo. A mang chu le mit hmu vekin a fiang. Fiang ngai ngai. A ram sung i aisan thiam pawl le dawi thiam, mitkherh thiam pawl, Kaldai pawl a ko, an sim fiang thei chuong lo. Nennaka Daniel an ko sal, Daniel in a sim i. Fiang ten thil na hmu mi hi a sia mi hi na para thleng lo hram sela ka va duh ve, hi tiin a si. Na thing sangpi hmu mi kha nangma na si. Ni tla chawk lo ram na uk i, ni tlaknak i si na suoknak tieng na uk i, leilungpi a tawp le a dengin mi nan lo hmu ban. Na zara tlun i um le tang i um mi in ei ding an hmu. Lungawi ai puangin an um. Hmansehla na tluong khawng tuk ruanga Pathien thinhennak kum 7 na tong ding a ti. A rel vekin Nebukadnezzar chu uangthlar le tluong khawng nawnin ka ram le ka in ropi Hanging Garden ti mi hmuan khai aw an ti mi hi. Chu mi tla a tuah i, hi hmuahmuah hi keimai tuah a si lo sawm ngakuah tiin khua a chuan laia Pathien i ti ropit mi le Pathien malsawm mi a si a nghilh ruanga van lam a theihnak a thlarau kha Pathien a laksak i chaw a chang. Chaw a chang i kum 7 sung hram a ei. A sam chu mipi thla vek a si, a tin kha mupi tin vekin a um. Hi mi thu hin ziang ha in sim duh. Mi tluong khawng, mi puarthau, mi par i um duh ring ring pawl, Pathienin a sunlawi dah lo. Mi ngaitlawm a pawl a sunlawi. Mi tluong khawng le mi chapo tuk pawl chu Pathienin a sun lo theu ti hi in zir duh mi si. Zo khal hi kan ram ṭawngin mana kan nei cheu. Chu kan mana vek hi kan chang le Pathienin kan thil nei mi a la lo theu. Pathien i hman theu kha a hmang nawn lo mei. Nebukadnezzar nuna hin ziang ha lang. Keima, keima a ni le vek men, zianga ka rel lo. Ti i fara an hai, na hmu suam nak le, an par i leng vekin a um nak hi, Pathien a duh in a duh lo. Chu ruanga, mi tangdawr Pathien a chawimawi. Mi uangthlar tuk pawl, an lian rei thei lo, Laimi hi rak ruat hman aw. Kum 50 lian thei kha kan um lo. Mi tluong khawng hnam kan si. Uang aw hmang kan si. Kan hmina hin Sui ti hi tam em em, Sui nei hnai si lo. Sui Lian, Sui Thang, Sui Eng, Sui Mawi, Sui Tlem kan ti. A ngai ngai chu Sui kan nei lo. Tluong khawng tuk pawl, an malsawm dawn a fe ring ring thei lo. Nebukadnezzar vekin, niam te a, taraung sa bo a, kan dung lai lian kha tua chun lian nawn lo. Hlan lai sang zet kha tua sang nawn lo. A chi thla pawl kha la, mi ṭha le mi hminthang ngai an suok lo a sia chun, a rak tluong khawng tuk ruanga si. Ti hi kan zaten kan thei aw kei u. Kohran kha la chu tho tho, keimai din, keimai thei, keimai suol suok. Ti vek pawl hi Pathien a duh lo. Nebukadnezzar chu Pathien i vuoknak a tuor laia chun saṭil vekin a um i. Van lam theihnak a nei lo. Kum 7 a vei hnua chun Pathien i thinhennak a rei. Van lam ka vun zo i, ka theihnak Pathien hnen i um mi chu a ra kir sal, a ti. A ra kir sal i, a hlan hnakin a let tam takin mal in sawm sal a ti. Zumtu kan lamzina hin ka tluong khawng lo hmang kan ti lai, tluong khawng kan rak si ring ring hi. Suol lak hmuahmuah tluong khawng chaponak hi do a har bik. Chumi in de paihtu chu Pathianin malte par i rinum tu ta tampi parah ka lo ret ding a ti. Chu chu zo khal fara bik khalin tluong khawnna kan nei. Ziang hman nei lo, kutdawh khalin mana a nei tho tho. Hi kan mana cheu hi Pathien hming hi kan do ngam a chun, Pathienin mi rethei chu vutcham lak i ta, ek dur lak i ta, a lak hi mi ropi pawl i ṭhutna kha a toter ti si. Churuanga tuizana hin kan a duh lo kei u, kan lungtur tinkim le kan thawlak ne ta bik tiang hin Bawipa Jesu zangfahnak ruanga si hi, mi ngaisan mi na si thei, mi uar mi na si thei, a lo uartu pawl i tangin a um le na sang deu deu ding hi. Uan tham lo te uang rero kan si le, Pathienin awlsam ten in dawi mai ho kho ti kha Daniel bung 3-a kan zir mi si se la. Aw, bung 4 si. Bung 5-a chun kan thei vekin a fapa Belshazzar a lal hi. Ram ṭhen 120 i kau hi. Bawi bik a ko khawm hi, mi 1000 bawi a ko hi. A hausaknak ziang tinkim a saw hi, an zau hi. Zu le sa chu a luan a luang hi. Sangantu pakhat chun a lien tuk hi, ṭhuro thluakin ruai a ṭhe a ti. An rak lien nasa ding. A pa in Jerusalem i biakin bungrua a lak mi. Bungraw thil retna khi a ret mi kha a la suak hi. Suihai khuat pawl khan zu a in hi. A in hi zuktu le lungto i tuah pawl kha a chawimawi chiam chau. Chu laia an phara khan minung lang si loin kutin char un nga ni. A vun hmu chu a thir dau dau, a hmai kha a rang ṭhe. Ṭawng ding kha thei lo. An zaten an hmu kut lawng a lang. Mene, mene, tekel, upharsin. Ama Belshazzar lawng kha hmang na rak ti ke aw. Kan zate hin nun kan nei hnua chun Pathien hin chuai in thlai theu ho kho. Chuai in thlai theu ho kho. Amai felnak, a thienghlimnak, zangfahnakin in ṭawm tawk zo a si lo. Chumi neitu in teh, ziangtin na tuah ve? Tuah tel lo nun na nei hnua hin ziang na tuah ve? Ka rundamna ka hlau chuong lo ti hi. Belshazzar bang hi. Biak in i suihai khuat kha zu no dawmna ki hmang. Leilung thil duh thusam men hmang hi. Pathien malsawm kan dawn mi pawl a duh lo ve ki hmangtu kan si le. Rei kan si lo ding. Mene, mene, tekel, upharsin. Chuai thlaiin na umin a tling lo, na ram chu mi kuta pek a si ti mi hi. Lei ram a um hi, thlarau ram a um hi. Kan mai nun ram chiau a um hi. Chumi chu tu zana hin na Bible-a Daniel bung 5-a fiang ten na hmu ding. Khami kha thei fian a ṭul nasa ti hi si le sela. A rei ding a bang hi, bung 6 ka fe le bai ding. Belshazzar a thi hnua chun Kaldai mi, sorry, Medo-Persia mi Daria kum 62 mi a lal hi. Ani chun Daniel hi a ṭihzah ngai ngai. Ṭihzah ngai ngai na ṭihzah hi. A ram uk chu ram ṭhen 120 a si. Daniel chu zo kha an ṭihzah. A taksa khala, a fimna khala, a nun thienghlim le a discipline nei, a fim le lairel a thiem dana khan a diknak lawng lawngin a khat si. A iksiktu pawlin an iksik si. Ziangtin ha hi Juda pa hi kan hlawn thei ding an ti. Mi 120 tluna Daria i tanga Bawi pathum an um hi. Chumi pathum lak hi pakhat chu a si. Daria in a thu a thlun bik mi a si fawn hi. A heksiatnak ding an hawl, an hawl hi an hmu thei lo. Thil pakhat chu ni tin ten Jerusalem lam hawiin vei thum khukbilin thla cham ṭheu ti an hmu. Lal hnena an fe. Ziang khal le nangma hi ṭihza um na si, zah tlak na si ti a langnak dinga ni 30 sung lawngte chu Pathien dang be loin nangma lawng biak si seh la. A be duh lotu chu kiau sapuka, chhende puka hlon si seh, a ṭha na ti maw ti, ti. Na ti le, na zung hru khan nem aw an ti. A vun nem hi. Chu ngai ngaiin Daniel le a ti kel kha ti lawn a um thei si lo. A theinain a ti lo chuong lo. Thinak ding a si khal le a ti tho tho. Jerusalem lam hawiin ni khata vei thum thla a cham ti mi hi tuizana a poimaw hle a si. Jerusalem lam saltan laia hawi a tukverh a sangkatein Jerusalem lam tlang langnaka thla a cham hi. Chu a thlacham chu Pathien a let hi. Chu tak chu ama iksiktu lal 120-in an bei hi. Remchanga an awk hi. An va zau thupi a thlacham lai kha an hmu rero hi khai le. Lalpa, na kut rori zung hru nemin na sen thut zo kha Daniel chu nangma si lo Pathien dang a bia hau khaw. Nang khalin na ṭhin thei lo. Persia dana zung hru nem zo chu khir sal a thei lo ti a si khan ti. Daria kha ṭang thei lo an fe hi. Kiau sapuka an re, an hlon hi. Thil har tak a si. Jesu dung kan thlunnaka hin tuarnak a tel ringring. Harsatnak a tel ringring. Harsatnak kan tong mi hi luatnak kan hawl rero le. Pawpi tlansan hi vawmpi va tong, vawmpi tlansan hi rul ngan bu va luh vek si. Churuanga tui harnak na tong mi kha thiamthu rel lawn tuar suak aw. Na tuar suak le za thu a lo kaitir ding. Hallelujah. Khrih ruangin a neh mi, neh ve lo pawl para tu khala hin na um. Khrih ruangin a rak neh ve mi, neh lo tui para Pathianin nang hi lo ret tlat si. Churuanga tuar ding mi kan hmai um, nan paizuri si thei, nan fapa sual a si thei, rualpi lo iksik ruangin na lamzin ṭha lo an tuah mi a si thei, a phun phun a si ding, sipuazi lam i tluon lonak, ziang khal i tluon lonaka midang mawsiat lawn, Pathian hminin tuar suak aw. Chuna chun promotion Pathianin kaitir ṭheu si. Hallelujah. Hallelujah. Nang chu za thu na hmu hlana, a har tuk aw ka pai lo hi vek chu mi ruanga tiin mawsiat ding na hawl ṭheu a si lo. Na tuar lai mi kha tuar suak aw la. Pathianin leirem a lo rahtir ding. Hallelujah. Hallelujah. Hi hi a poimaw tuk. Churuanga Daniel bung 6 nan siara chun ziang vek kha si sela a ti kel, thil ṭha a tuah kel kha harsat ruanga a bansan duh lo. Kanni chu biakin an khar i khar ve ten. Khawmnak um lo pi ti thil ṭha ti nawn lo i, thil remchang dang tuahnaka kan lut. Harsatnak pakhat a rak um ve te i, chu ruanga si lawm ti i, Pathian duh mi tuah nawn lo kan tampi ding. Tuah hin fiain na um rero hau khaw. Tui na tuar mi harsatnak kha, na tuar suak le, na za thu a kai ding. Hallelujah. Mi pakhat hautu kha, za hautu ah Pathian a lo ret thlang ding. Nangma dinhmuna khan za thu a um thlu hau khaw. Bible-in tuah hlah a ti mi hi a laksawng hi vana ret lo, vanlawnga ret lo, leilunga inpe ching ching. Tuah u ti le tuah hlah ti mi, fen fo u, hram hram u, fen fo u, ṭeng ṭo u, a ti mi pawl hi vanlawnga laksawng a ret lo. Hi leilung tluna hin nangmai hranga Pathianin hmasawnnak thar a lo pe ding. Churuanga Daniel khalin a rualpi pawlin an iksik i, a lamzin an ruat rero i, thlacham lo thei lo a si i, hi hi ama kainak an ti a thei nan thlacham lo chuong lo. Pathian hming i rak ti ṭheu kha a ti deu deu, a ti deu deu i, pawpi puka, kiausa puka hlon hman sela, chumi sunga Pathian rak chang si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian thu na luna chun corona hrik hi na hranga ziang hman a si lo ding. Pathian a lo kil ding. Bawipa i duh mi kan tuah chun Pathianin a mi pawl hi inkil him ṭheu ho kho. Kan thei kha. Lota. Sodom khuoa um i. Abrahamin mi 50 rak um sela a ti. 50 ruanga kha ka ngaidam ding. 50 tling lawn, 40 lawng rak si sela ti. 40 ruang khala. Bawipa, 40 tling lawn 30 si sela ti. 30 ruang khala ti tho tho. 30 tling lawn 20 lawng rak si sela ti. 20 an si khal le, Bawipa, ka ti suol pang thei, 10 lawng rak si sela ti. 10 ruang khala, chu khawpi chu ka humhim ding a ti si. Pathian thangṭhat um se. Nangma mi fel pakhat ruanga nan sungkuo i siatnak a thleng ding mi hi Pathian a kham ho kho. Hallelujah. Hallelujah. Pathian ṭihzatu mi pakhat ruanga Pathianin an miphun, an khawtlang, an hnam a humhim ṭheu si. Churuanga tu zana hin Daniel chu ni khat i vei thum thlacham mi chu kiausa puk lu ding khalin a ṭih chuong lo. A biek mi Pathianin ralṭhatnak a pe, ralṭhatnak a petuin thi lo thei lonak hmuna a keu tu lam pawpi kha, chindi kha, kiausa kha, mi keu thei loin a tuah tlat si. Hallelujah. Hallelujah. Churuanga tuizana duhdawn mi unau pawl, nun na nei mi kha a hmannak chan ho kho. Ka nei zo van ka kai ding ti men a si lo. Ka nun nei mi hin ka ke hruai se, ka kut hruai se, kan taksa pumpi hi Pathianin hawi kawm se. Chu chu van kainak a si lo hi, leilung hi harnak lak hi, khawruahar thil na ngahnak ding chan na tawng si. Churuanga duhdawn mi unau pawl, hi thua hin ṭhangphawk u sih ti le, thaizana Daniel bung 7, bung 8, bung 9, a har mi le a ngainuom mi kan pe sal ding. Thu thianghlim kan rel mi Pathienin malzain sawmsak se. Amen. Lungawi um nasa. Tuizana thangṭhatnak hla hmangin thazang kan lak tlang ding i, ka timtuah mi chu Na man zo maw ti mi hmangin thazang kan lak tlang pei u. Hi leitluna hin rei kan um nawn lo ding. Tui kan san hi san ne ti um mi kan si. A tui zangfahnak chan hi kan hranga chang sunglawi a si. Kan chan ṭha an liam ching ding. Daithlang i to men ding chan a si nawn lo. Tho in ṭhang har chan a chu zo ve. Na suol sirin Pathien tawng dingin na man zo maw? Kan Bawi Jesu a ratnak caan a nai zo. Ram tina do awknak buoinak a khat thlang. Suolnak a pung zumtu dungtawl ni tinin kan tam sinsin. Kan lamzin zo fieng sal u sih. A zia mei ding leitlun thil a buoi naw hla. Na ti thei tawkin Bawipa hna ṭuan ve aw. Na ṭuan mi zo sal hman na duhtawk mei ding maw thlarau hlo. Run suok ding tampi an um lai. Daithlang i to men ding caan a si naw lo. Tho in ṭhanghar caan a chu zo ve. Na suol sirin Jesu hnena rak pan khang aw ruol duh. Na Pathien tawng dingin na man zo maw? Pathien fale pawl nan lungawi u law. Leitlun harsatnak caan a rei naw lo ding. A rei hlana Jesu in a hnena in hruai leh ding. Harnak ram kan suosan ching ding. Daithlang i to men ding caan a si naw lo. Tho in ṭhanghar caan a chu zo ve. Na suol sirin Jesu hnena rak pan khang aw ruol duh. Na Pathien tawng dingin na man zo maw? Pathien hming sunglawi sin seh. Ṭawngṭai ang. Pathien Bawipa kan lungawi, nangin tulai caan harsa zeta na aw nungin in ko sal ruangin hming kan lo thangṭhat. Bawipa, hi caan hi thaizan pasari le khuaia hman sal kan duh. Chumi ti theitu na kuta kan lo ap a si. Ngaitu hmuah hmuah, an thlarau an taksa damnak thleng sela, an sungkua na hmel a tharin rak lang se. Jesu duhnak chu nan sungkua tharin thleng sela, nan saduhthah na thlacham mi, mithmu thei kut tham theiin a tharin Pathien lo pek hram se. Kan Bawipa Jesu Krist duhdawtnak le chemda lo mi Pa Pathien i duhdawtnak, Thiang Thlarau umpinak thar, nan zate para kumkhua, kum hmun cham chin hram se. Amen.